Salom, salama' malambi', salama' sitammu mali', paiman siduppa kaboro' lan sanganNa Puang Yesu. Sangsiuluran lan Puang Yesu, lan malambi' iate la dibasa sia la dinannungan tu kadanNa Puang Matua, ullendu'i Renungan Harian Toraya, edisi Senin tanggala' 8 bulan 8 taun 2022. Dolo dio mai la dibasa te kadanNa Puang, tapelaku pa'tunduan, ta massambayang. Ambe' mamase lan suruga, kurre sumanga', o Puang, lan melambi' iate, tu attu mibengkan, mangkamo mianta' lan allo katuoangki, te lan sangbongi masainna. Mipamillikkan sisola kale manaman, belanna pa'tunduammi. La kibasa tu kadammi Puang lan mai sura' madatummi, apa tontongkomi umpassakkekan, o Puang. Iate kadammi tu la kibasa sia la kinannungan, la tontong kipogau' lan mintu' allo-allo katuoangki. Tarimamokan Puang, lan sanganNa Puang Yesu angki massambayang. Amin. Sangsiuluran Puang lan Puang Yesu, la dibasa te kadanNa Puang Matua, lan mai 2 Ossoranna Datu, pasala' 33, aya' 10 sae lako 20. Nakua kadanNa Puang, kadatuanna Manase. Ma'kadamo tu Puang lako Manase sia lako taunna, apa tae' naperangii. Iamoto napasaei Puang tu mintu' kamandang surodadunna datu Asyur lako tau iato mai. Natingkanni pekadang tu Manase sia napungo da'dua rante tembaga, anna baai lako Babel. Apa iatonna lan kapussakan, undaka'mi kamaturu-turuanNa Puang Kapenombanna, sia umpamajiongan tongan kalena dio oloNa Kapenombanna nene' to dolona. Anna massambayang lako Puang attu iato, natanannimi talinga Puang tu passambayangna sia naperangii tu pengkamoyana, anna pasulei lako Yerusalem sia tama kadatuanna. Naakumo Manase kumua Puang tu Kapenomban. Undinnato nabangunammi misa' benteng tembok salian tu kotana Daud, dio rampe matampu'na Gihon, diong lombok, ma'pulu lako babangan bale, sia naperangii tu Ofel, anna pamalangka' tonganni. Sia napaden duka tu kamandang surodadu lan mintu' kota ditambakuku lan Yehuda. Naalami tu mintu' rapang-rapang napodeata bangsa senga' sia rapang-rapang batu dipodeata lan mai banuanNa Puang, susi duka tu mintu' inan pemalaran tu napabendan dao buntu nanii banuanNa Puang sia dio Yerusalem, anna tibei lako salian kota. Napabendanmi sule tu inan pemalaranNa Puang, sia dao inan iato nanii umpemalaranni tu ba'tu pira-pira pemala' kasalamaran sia pemala' pa'pudian, sia nasua tu to Yehuda la umpengkaolai Puang, Kapenombanna to Israel. Apa iatu to buda tontong sia memala' dao inan madao, apa lako mannamo Puang Kapenombanna. Iatu tang dipokadannapa tu mintu' tuna'na Manasye, sia passambayangna lako Kapenombanna, sia iatu mintu' kada napokada to patanda-tandan lako kalena tete dio sanganNa Puang, Kapenombanna to Israel. Manassa ia mintu'na te disura'mo lan sura' tuna'na mintu' datu Israel. Na iatu passambayangna sia umba nakua Puang untananni talinga tu passambayangna sia mintu' kasalan sia katangmarurusanna sia iatu mintu' inan to nanii umbangun inan madao sia umpabendan lentong dipodeata sia iatu mai rapang-rapang dipodeata. Tonna tae'pa napamadiongan kalena, manassa ia mintu'na te tisura'mo lan sura' kada to patanda-tandan. Iatu Manasye malemo tama batu dilobang sola nene' to dolona, anna lamunni tau dio tongkonan layukna, anna Amon anakna muane ussondai dadi datu. Da'mu ma'kampa la Napakilala Puang. Jangan menunggu ditegur Tuhan. Sangsiuluran lan Puang Yesu. Den kada pa'pakilala biasa napokada to matua nakua, tae' iatu mennassan dolo. Iamoto anna sipatu dipemaranga sia ditangnga' melo to mai apa namane dipogau'. Susimo te tu a'gan natingayo Manasye. Belanna ussanga kalena kumua misa' datu, ia untoe kuasa, matoto' tu kadatuanna sia makamban tu eanan naampui. Tae'mo anna saile tu kadanNa Puang Matua, sia umpalalo ma'biangi sia kapakita-kitan sia balik mata, sia napaden tu to sola bombo sia to sola deata. Sia buda napogau' tu apa kadake dio pinterona Puang, tu umpa'dikki penaanna, susi lan mai aya' 6b. Mandu naperangimo tu to kadake ma'pakilala, sia mintu' nasanganna to buda unturu'i. Moiraka anna tang melo sia siuali katongananNa Puang? Senga'mi tu rapang-rapang batu dipodeata, nagaragai lan banuanNa Puang Matua. Napakilala Puang Matua tu Manasye, apa tae' anna ma'perangi. Iamoto napasaei Puang tu mintu' kamandang suradadunna datu Asyur. Natingkanni pekadang tu Manasye sia napungo rante tembaga anna diali' lako Babel. Napalao Puang Matua tu siri'na Manasye. Iatonna pussakmo tu Manasye, undaka'mi kamaturu-turuanNa Puang. Anna umpamadiongan kalena dio oloNa Puang. Indemo te nanii Puang umpapayan kamasokananNa lako taunNa, naurunganni situru' kamamaseanNa. Nadilendokan tu Manasye sola to Israel dio mai datu Asyur. Iamoto iake nenne' bangpiki' umboko'i parentaNa Puang, Tu sule ma'sossoran rengnge' anta mengkatoba'. Belanna inang la naukungki' Puang Matua, ke tontongki' makarrak. Andi'mo anta den ma'kampa la dipakainga' dolo, anta mane mengkilala sia mengkatoba'. Manassa mamase Puang mepagarri'. Amin. Ta massambayang. Ambe' mamase lan suruga, kurre sumanga' Puang tu attu mangkakan miben lan melambi' iate. Umbasa tu diona kadammi sia kinannungan. Passakkei te kadammi, o Puang, angki tontong untomanda'i lan allo katuoangki, la'bi'na lan mintu' torro ke'de'. Rondongmokan lan allo iate, o Puang, lan mintu' apa kipogau', lan mintu' pengkarangangki, angki tontong umpogau'i situru' lalan parentami. Puang Matua lan suruga, iamote passambangki, Puang. Pagarri'mi salaki, ammi tarimakan lan sanganna Puangki Puang Yesu, angki rampo massambayang. Amin.